Ceren Artvin Kebap ailesi olarak herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sizlere Ramazan ayı için harika 3 çeşit menü hazırladık. Birinci menümüz kuşbaşı kaşarlı pide menümüz 300 TL. İkinci menümüz odun ateşine çağ döner menümüz 350 TL. Üçüncü menümüz çağ dönerli spesyal kaşarlı spesyal pide 400 TL. Bütün menülerimizin yanında sıcak lavaş, kemik sulu çorba, kaşarlı domatesli güvecimiz, süt helvası, salatamız ve tereyağımız, seçeceğiniz bir meşrubat, suyumuz, çayımızla birlikte hepsi ikramımızdır. Ramazan ayında tüm müşterilerimizi Ceren Artvin Kebap'a bekliyoruz.